yang dimaksud di sini adalah ilmu yang menambahkan kamu pemiliknya tadi ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanyalah yang takut kepada Allah adalah para ulama-ulama. والعلم المقصود هنا هو العلم المضروب بالعمل. Ilmu yang maksud di sini yang diangkat derajatnya orang tadi pemiliknya tadi orang yang memiliki ilmu dan dibarengi dengan amal saleh. Ilmu bila amal kasyajari bila thamar. Ilmu tanpa amal seperti pepohonan tanpa berbuah. Wa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'addabun min qabli hubbatin wa dhan. Siapa orang yang berilmu, ahli ilmu namun tidak mengamalkan ilmunya, maka ia diazab, disiksa lebih dahulu daripada penyembah berhala. Kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa orang yang beramal namun tidak dibarengi, tidak didasari dengan ilmu, maka amal perbuatannya tadi tidak diterima, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzalika yaquluna as-sahaba kunna nata'allam al-ayah wal khams al-ayat la nujawizhun. Yakfi 5 ayat la nujawizhun hatta na'mal bihim. فتعلموا العلم والعمل معا. هذه قاعدة ينبغي أن يعرف عليها الناس. كثير من الناس يحفظ متون كثيرة، يحفظ علوم كثيرة، لكن العمل العبرة بالعمل. العملت بما علمت. هكذا ينبغي أن يكون المعيار، وإلا المولى جل وعلا حكى عن قوم في بني إسرائيل قال كمثل الحمار يحمل أسفارا. Kutub kathir akan hafazlah al-Quran. Sehingga para sahabat radhiyallahu anhu kata mereka cukup kita hafal mengenal 5 ayat namun kita amalkan 5 tadi, enggak nambah dulu, melainkan kita sudah mengamalkan ilmu tersebut. Nah begitu juga ada orang di Bani Israel, ilmunya banyak, alim, cuma tidak dibarengi dengan amal, diamalkan dengan amal saleh. Maka diibaratkan juga di dalam Al-Quran, orang yang berilmu tidak mengamalkan dengan ilmunya seperti himar, seperti keledai membawa beberapa peti daripada kitab-kitab. Artinya ilmunya banyak, kitabnya banyak, namun tidak diamalkan ilmunya tadi, seperti binatang tadi membawa kitab-kitab ada di pundaknya. Rabbi lama yudus alaina hadhihi al-qisas fi Bani Israil laysa faqat بمجرد قصة لكنها تتكرر في هذه الأمة تحذير ونذير وتنبيه. لأننا نرى كثير من الناس الآن في بيوتهم موجود مع مكتبة يمكن أكثر من مكتبة العلماء وطلاب العلم، تجدها من هذا الجدار إلى هذا الجدار، لكن كم من الكتب التي فتحها؟ وإذا فتحها كم من العمل الذي عمل بها؟ Jadi cerita Bani Israel tadi diulang-ulang cerita tadi, melainkan adalah agar kita ambil pelajaran darinya. Kata beliau tadi, berapa banyak orang sekarang di rumahnya ada perpustakaan mungkin dari tembok ini sampai ujung tembok sana, bahkan lebih banyak, lebih besar dari perpustakaan para ulama. Namun ketika dibuka kitab tadi, berapa banyak faedah atau yang telah diambil dari kitab tadi, yang dibuka kitab tadi, yang diamalkan atau tidak. Yang tidak amalkan yaitu percuma saja, karena ilmunya tadi tidak diamalkan dan tidak ada manfaat. لذلك طالب العلم ينبغي أن يعمل ولو بالدليل، واعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج من نور العلم من ظلمات. Sebaiknya bagi penuntut ilmu, para santri, santriawan dan santriwati adalah mengamalkan ilmunya walau 1/10, seperti zakat 1/10 dari zakat. Artinya dapat 10 walaupun 1 diamalkan, maka dengan mengamalkan ilmu tadi kita akan keluar dari kegelapan menjadi terang yang menerang. هذا بالعلوم وهو أحرى بطلاب العلم وبكم لأنكم قدوة يتأسى الناس بكم إن استقمتم استقاموا وإن ملتم مال الناس معكم. Nah ini bagi orang-orang lain, tapi lebih lagi buat para santri, buat orang yang menuntut ilmu. Jika kalian mengamalkan ilmu, maka orang-orang akan mengikuti kalian. Jika kalian penuntut ilmu lurus, orang-orang pun akan ikut lurus. Namun jika kalian yang berilmu tidak mengamalkan, bagaimana mereka? Jika kalian penuntut ilmu tidak lurus, tidak istiqamah, bagaimana mereka? Bagi orang yang tidak menuntut ilmu. ذلك طالب علم ما له سنن، ما له صلاة ضحى، ما له صلاة وتر،
ما له يعني من قيام الليل حظ، هذا ليس بطالب علم. لأنه كيف نطالب الناس نقول لهم صلوا السنة، صلوا الضحى، صلوا قيام الليل وهو نايم أو هو جالس مع جوال؟ ما يليق هذا بالمؤمن العام بالله من باب أحرى بطالب العلم. Terutama para santri, tidak dinamakan santri orang-orang dulu. Kalau seorang santri tadi tidak bangun malam tahajud, tidak dinamakan penuntut ilmu. Kalau dia tidak sholat duha, bukan santri. Kalau dia tidak melakukan sunnah-sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang bukan santri tapi mengamalkan ilmunya, duhanya, tahajudnya, maka dia lebih lagi daripada santri tadi. Maka bagaimana santri lagi? Harus lebih lagi santri, dia yang menjadi orang yang akan diikuti, orang yang akan menyebarkan ilmu, maka lebih lagi dia mengamalkan ilmu tadi. والعلم هذا له سر، له نور، له ثمر، ما تظهر إلا بالعمل. شفت المروحة هذه؟ مروحة يمكن من أحسن المراوح، لكن متى تتحرك؟ متى تعمل فائدتها؟ اللمبة هذه لمبة، لكن متى تبدو تشر، تعمل أنوار يستفيد الناس منها؟ نحن يعني فتحنا المفتاح. لذلك كل عمل تتعلمه من أعمال الشريعة له سر، ولو حتى دخولك إلى الحمام بالرجل اليسرى والخروج بالرجل اليمنى وستر المال والانتحال، إن أنت عملت هذا اتباعا للنبي صلى الله عليه وسلم فيه نور، فيه سر. وخذ كل الأعمال من صلاة، من صدقة، من تلاوة القرآن، من أذكار، لها سر، لها نور، ما يظهر إلا بالعمل وبالإخلاص للمولى جل وعلا. Ilmu itu adalah sumbernya cahaya, sumbernya nur, sumbernya keberkahan, sumbernya keistimewaan. Kapan akan nampak bagi seseorang pemilik ilmu? Jika diamalkan, dibarengkan ilmunya tadi dengan amalan. Seperti kipas ini, kita ambil belajar. Kapan kipas ini akan memberi manfaat? Bisa membuat orang dingin. Kapan? Ketika dinyalakan, ketika berputar, ketika berfungsi. Dan disitulah fungsinya, faedahnya akan terlihat nampak. Seperti juga penuntut ilmu. Kapan dia menjadi orang yang akan bermanfaat buat dirinya, buat orang lain, adalah ketika dia mengamalkan ilmu yang telah dia dapati, yang telah dia pelajari, maka akan bercahaya dan akan didapati rahasia-rahasia. Bukan hanya itu, di dalam sholat, di dalam amal-amal soleh yang lainnya, kapan kelihatan nampak berkahnya, nampak cahaya nurnya? Ketika diamalkan dengan amalan, tentu dibarengi dengan tulus ikhlas karena Allah Subhanahu Wa Taala.